Hello guys. Highway expansion ding jeh a, hiche lai lamkhai ka dukan mun jong hi kahin phet ding ahitan, hiti hijeh chun, ka dukan hi lungset jong aumin, hiti hijeh chun khatvei video ana lang kating, ana veu hite. Gol le pai te ho, ka customer te ho. Chulai dukan hi avel a imu kit lou diu hitan. Hijeh chun ban nei chan, ana veu te o. Ti hi na hi e dukan chu. Ti hi hin. Lamkhai. Lamkhai dukan chu jing nikho, thai nikho teng le phetna hung um ding hitan. Lungset jong umin, lunghel jong umin, ipi le gamsung khantou ding ahi pou le, phet thei thei chu phet uva, ot thei thei chu ot diu hi mai jengin. Hiche hin lamkhai dukan. Lamkhai a hi dukan ni um ahin. Hiche khu ahile sahlang a te dukan ahin. Amaho dukan anung lang khun nasatah in akisah tauvin. Cha khu idei ngai ho jouse hiche lai dukan a khu hung kimu ding ahin. Keiman jong idam leu anung lang a hi planning kagon lai tah ahin, chilang khu tui ni ahin. Langa hi planning, fencing kaden ahin, leiset lim a, ahung chamdoh teng le cha chu thah kan tun ding ahin. Hiche masang se a chu, hiche lang sahlang, sahlang Haupusap in dukan building asahna khu. Hiche lai khu in bhara kakilah in, cha khu chomkhat kahung tou ding ahin. Customer hello hon jong neina hetthem peh uvin lang. Hiche khu ahile blue a kisa khu ahile union driver ho touna chu ahin. Amaho jong anung langa hung kichon diu ahin, hiche waiting shed na hin lungset min. Hiche khu ahile Pa Hegou, asa that pa, ama touna chu ahin, ama jong jan hi nikho chun akichao doh tan, lungset aumin. Lang Gopi bung jotna ahin, hiche Bebem teni hotel ahin. Hiti chu ahin, lhang langa khu ahile, lhang langa khu ahile, lang kha jat jat hung um ding ahin, chu lang khu Dreamland ahin, lang khu Ngaimel School um ahin. Hiche hi Lamnehoi teni jong lai hi asah nasah hon, amani jong kichao doh hon tan. Hiti chu ahin union driver ho touna jong kinung khin ding ahin. Hiche Gopi bung jotna. Hiti hi hi. KMC Tuineh Veng Lamkhai atiu chu alui pa view chu hiti hi ahin, injo teng le athah jong itobang hung soh dam akihepon. Chilang vadung nai lang jong hi, leiset kidip ahitan. Dola nasatah in dip be diu ahin. Chilai hile Haopu, Pa Haopu, ama hin song ho asepna mun ahin, chilai jong hung kiphet ding ahitan. Hiti ahin, Lamkhai mun chu, ahung kiphet ding tah jeh a, khonung le in vet nom diu ham kati a le, a view ho, amun ho kaga kap le doh le le ahin, chule Pa Thangtinlal in in thahsahna ahin. Pa Hegou in jong sahlang khu ahin, SDO office jong sahlang khu ahin. Lamkhai mukhalou hon gahet diuva explain bol thei chan gabol u ahin. Chilang lhanglang khu le Ngaimel atiu chu chilang khu ahin. Ais. Kache ngap chapoi. Ngaimel chu chilang khu ahitan. Hiti chun ahisa tau tin, guys. Katouna ding chu chilai khu hung hi ding ahin na. Excise kom khu. Excise kom a in khu. Shutter umna khu na. Brown shutter umna khu chilai khu katou ding ahin. Chilang khu nahin jot pan diu hitai. Ahung lhung ding kum thah 2025 le chilang khu ina jot pan diu tai. Ti chu customer ho hetsahna le temna ngehna kahin nei ahin. Driver ho touna mun chu chilai ahin. San hoilai katou diu he? Hoilai, langa natou diu ham nung langa? Oh, ipi le amaho jong hi chilai ham khat, chilai ham khat a hung kichon diu ahin. Hiti chu hin Lamkhai view chu, hiti chu hin, in ho hung kiphet sau sau ding hita jeh a chu. View ilah ga lou hin. Ave ho jousen like, subscribe neina bolpeh jing uvo, ti chu chaina keiya gasei u tante.